Шъуимафэ шӏух. Тыдэ шъукӏонэу зыжъугъэхьазырра? Мыщ фэдэу къалэу Мыекъуапэ иятӏокӏэнрэ ирэ кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэу Нэбзый зыфиӏорэм ипащэу Гъыщ Сусанэ мафэ къэс ипчэдыжь еублэ. Ащ группэхэр зэкӏэ къыкӏухьэзэ, бзитӏумкӏи кӏэлэцӏыкӏухэм шӏуфэс арехы, гущыӏэгъу афэхъу, нэужым ежь иӏофхэр лъыпедзэжьы. Илъэс щэкӏ хъугъэ Сусанэ сабый ӏыгъыпӏэм зыщылажьэрэр, кӏэлэпӏоу ыублэгъагъ, джы пащэу мэлажьэ. Мы кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэр хэушъхьафыкӏыгъэу щыт, адыгабзэм изэгъэшӏэн игъэкӏотыгъэу щыпылъых. Ащ фэдэ хабзэхэр зэрэчӏэлъыр ашӏэу мы ӏыгъыпӏэм зисабый къэзгъакӏо шӏоигъор макӏэп. Адыгабзэ зэзэдгъашӏэрэм пае ашӏэу цӏыфхэмэ, ны-тыхэмэ къытфащэх бэхэ. Адыгабзэ едгъашӏэ тшӏоигъу, адыгабзэ аӏулъынэу тыфай аӏозэ къэтфащэ нэнау кӏэцӏыкӏухэр. Игъэкӏотыгъэу кӏэлэцӏыкӏухэм адыгабзэр зэраӏэкӏагъэхьащтым пылъых, ар сабыйхэмкӏэ нахь ӏэшӏэх хъуным пае джэгукӏэ шӏыкӏэм тетэу десэхэр афызэхащэ, лъэпкъ шэн-хабзэхэм ащагъэгъуазэх, лъэпкъ ӏэрышӏыгъэхэр арагъэлъэгъу, ащ фэдэхэм яшӏын ежьхэри хагъэлажьэх. Сэ сцӏэр Бэллэ, о сыда пцӏэр? Сэ сцӏэр Гуис, о сыда пцӏэр? Усэ цӏыкӏу къасӏозэ, цэджэ къэшъуубытын фай, шъукъэтэджырэп, шъуӏэхи къычӏэщырэп. Къуаер гъугъэ, къуаер ӏусы, зыцэ чаныр, зыцэ пытэр, къое гъугъэм къерэцакъ. Адэ къыубытын? Къэралыгъо ыкӏи республикэ мэфэкӏ пэпчъ сабыйхэр хагъэлажьэх. Адыгеим республикэ статус иӏэ зэрэхъугъэм фэгъэхьыгъэм ипэгъокӏэу кӏэлэцӏыкӏухэм усэ зэфэшъхьафхэр арагъэшӏагъ, ежь мэфэкӏым икъэбар афаӏотагъ. Родина мары, тэ тиунэшк, Родина мары, тэ тищагушк, Родинэр ины, Родинэр дахэ, Зэкӏэми Родинэ тэ зэдэтый. Ным игущыӏэ ӏанэ гуӏэт, Ным игущыӏэ ӏанэ лъеӏэт, Ным игущыӏэ тэркӏэ зафэ, Тыгу сыфа, хэтри уафэ. Илъэс щэкӏ хъугъэу Стӏашъу Розэ мы кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм щэлажьэ ыкӏи сабыйхэм адыгабзэр арегъашӏэ. Анахь цӏыкӏухэм апае шӏэныгъэ ушэтын институтым щызэхагъэуцогъэ хэушъхьафыкӏыгъэ программэу Сыбзэ сидунай зыфиӏорэмкӏэ кӏэлэцӏыкӏухэр регъаджэх. Программэр дэгъу дэд, псынкӏэ къафэхъу, ашӏогъэшӏэгъон сабыйхэм. Бзэр ашӏэн фай, тыадыг, тилъэпкъ кӏоды хъутэп, тишэн-хабзэхэр тэ зэрэтфэлъэкӏэу ыужы титэу ари ятэгъашӏэ, ма музыкальнэ развлечениехэр теӏэх, адыгэ Новый годри, е рекӏокӏырэ развлечениеу тиӏэ зэкӏэмэ бзитӏур зэготэу ятэгъашӏэ. Адыгабзэм неущрэ мафэ зэриӏэм тэрэзэу уадэлажьэмэ, ар сабыйхэми зэрашӏэщтым ыкӏи зэрагъэфедэщтым кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм ипащэ ехъырэхъышэрэп. Ар къадэхъуным пае сабыим ипӏун фэгъэзагъэхэр зэкӏэ а ӏофым хэгъэлэжьэгъэнхэ фаеу елъытэ. Ащ фэшӏ кӏэлэпӏухэм сабыйхэм адыгабзэкӏэ яунагъохэм ащыдэгущыӏэнхэу ны-тыхэм ренэу агу къагъэкӏыжьы. ӏоф дапшӏэу, унагъом адыгабзэ илъэу, янэ-ятэхэмэ пылъхэу адыгабзэм, якӏэлэцӏыкӏухэмэ адыгабзэкӏэ адэгущыӏэ зыхъукӏэ, сабыйхэмэ, ну, иӏэнэу тшӏошӏы, имыӏи хъутэп. Кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэри, еджапӏэми щызэрагъэшӏэн фай. Етӏанэ мары дэхэ мультфильмэ цӏыкӏухэр кӏалэхэмэ якӏасэх. Ютубым кӏэлэцӏыкӏухэр зэкӏэ хэхьаны, еплъын амалхэр яӏэх, уже ашӏэ. Сэнэхьатэу къыхэсхыщтымкӏэ упчӏэ зыпаркӏи сиӏагъэп, сыдигъокӏи кӏэлэцӏыкӏухэм садэлэжьэнэу сыфэягъ. Ащкӏэ сянэ-сятэхэр сищысэтехэпӏагъ, еӏо Сусанэ. Илъэсыбэхэм къакӏоцӏ ахэр гурыт еджапӏэм икӏэлэегъэджагъэх. Гурыт еджапӏэм ипэублэм сабыим узэрэдэлажьэрэм имэхьанэ ины. А уахътэм кӏэлэцӏыкӏум ебгъашӏэрэр зыхеубытэ, изэхашӏэ гъэпсыгъэ мэхъу, ипсауныгъэ зэтеуцо. Арышъ, япшъэдэкӏыжь зэрэиныр къагурыӏозэ, яӏофшӏэн шӏулъэгъуныгъэ ин фыряӏэу егугъухэзэ, ятӏокӏынэрэ ирэ сабый ӏыгъыпӏэм икӏэлэпӏухэр мэлажьэх. Ахэм япащэ игъэхъагъэхэр къэлэ администрацием къыщалъэгъугъ ыкӏи фэшъхьаф щысэтехыпӏэ цӏыфхэм ахэтэу къэлэ гупчэм ит дэпкъым исурэт щагъэпсыгъ. Ар ежь изакъоу ишӏушӏагъэу Гъыщ Сусанэ зыфилъэгъужьырэп, ӏоф къыдэзышӏэхэрэм зэкӏэм ягъэхъагъэу елъытэ. Сэ сизакъоу сишӏушӏагъэп, зэрэколлектив ӏоф зэдатшӏэзэ, тиколлектив уасэ фашӏыгъ, тшӏэрэр алъэгъугъ, къалъэгъугъэу сэ тшӏошӏы. Аджырэ Замир, Виктор Бердасов, къэбархэр.